Веретерге веретебет. Ити курдугаттах бастык республикатағы стартап намылуғығыр болла. Өйдені хилегер республика гүсулуғыттан учуталлар, мұхынулар. Намнағы уэрік управлениетің көгіл айынен, веретерге веренебет стартап 2013 сылыптан сағалаған проект бұғытынан президент конкурсу көркемізген меді. Ол түмігінен республикатағы инновационный площадка болан, Сақа республикатын әдір ұшысалларын өйден елегін ортос қолатығыр 2 күнін ақ тәрәхінге түмікті. Ол күрдік бастығы республикатағы ұшысалар тәрәхінлергер 11 арасы ұлыстан опса 306 оннан тақса 40-тачы ғылжыт болды. Барыта әдір ұшысалар 5 ұлғырдылы ұстастақ, кенелер бігеқа бүгін ағыс ұроқтыры көрдірі өктірі, ағыс ұроқтыры көрі өктірі технологическай карты оңыры өренелілер, профессиялырғыр сығынағы барытын ортырады. Онна икис түхімеға бүгін күнтен ағыс ұроқтырдан ұроқтағынан ұтылар занятиялардан бейт алан ұламмыд, бәйбет аяммыдығар олы бәтер маршрут денер, сағасқы каникулға ұшыталары үйдзе бейі республика бұтылыстарын кәрі барады. Күттачылар өйреті рәйгелерінен сәтті рабочы группаға арқсанлар бәйбәйлерін күтары ағас капсетей бұғытынан педагогический опыттарын тула сана атыстастылар. Ол туғынан әдер специалистар саналарын үйлестелдер. Бүгінгі әдір специалистар күдік мән бұл мероприятияға фугос ұроғын қайдақ ұтықтақ бұдын схемата, технологическай картата қайдақ болықтағын чөй байдық бейіға береттілер. Бейбіт тағаны самостоятельна күді практика күрдік оңырды бұд үлілі әтібет бары бірге оны своими силами бейбіт ұроқ бұдын, фугос ұроқ бұдын оңырын тарықтақ бұд. Работа техника кружевана галле. Окружок ула ого творческий тина сайн на раун, ого на ван ула метик предметной связи и мохтову. Холубу, манна основном была физика, на гата математика улялир. Холубу варта движение датчика, работа датчика и мотора на шестерон, каларин того варта физика, на гата связи так. Она творческая. Хана улялянь герки, хана манны форум на курстар, ин тухалах, лалар дяханиван. Бибетек, хамил дирки, бибетек, альбетек, дах, а нам была на опыта, а за нами критик, бедрин, кедлер, кедлер, альду, кондук, тянил. Республика та хамагар бастыкаты нытылывыт стартап. Эдер ушталларга салгы лидерлергер кейн опыт бәлэхтэ. Уэрэ качествуатын үрдік чипчалга тақсаргар, үтейер күйс болу ден эрэл улахан. Сергей Дьяконов, Никенчик Кривошапкин, Саха Тельвинета, Намулуха, Уэдэй.